Halo sobat kicau mania, hari ini aku lagi di pasar burung. Aku di sini rencana mau beli kandang dan juga lihat-lihat jenis burung apa yang lagi ramai di pasar hari ini. Nah, ini toko sangkar burung yang aku kunjungi, sahabat. Nah, di sini banyak jenis sangkar burung, dari burung murai, burung pleci, burung cungkok, pokoknya segala macam kandang burung kalian bisa temukan di toko ini atau di pasar burung Pramuka. Banyak sekali pilihan-pilihan yang menarik untuk Anda, sahabat semuanya. Tapi aku di sini mau cari kandang burung untuk burung masteranku.